Hello, mic check, mic check. Jotono lamsogo program video chagwi mobile lathi rwjakmani jagao. Hai jingkhe chwng tabuk nailainai bahai khe mobile lathi rwjakha. Gulap simi de khumbar ba, jobab khe khumbar ya de. Gulap simi de khumbar. Aha, nwng le bahai a tola thangwi chak tong khe ba? Abono nwng tamno chakma kwlai khe ba? A tola rogo. Hwnkhe bo nwng lathi rwjak khe mobile sab rwjakna ba. Buile hachal tongtwtwi se chago. Nwng le tola thangwi se tamno nwng abo chak sa. Hwnkhe bo je chakjaknai borok bo bujol sinai bwle. Jobab khe khumbar ya de, kwma motom, kwma motom ya, wa khe ba. Rijak khna bwla tabuk shot, football shot. Ayang goli pillar kaijak tongkha, goli sing thangamo, taisa kai. Tangni no mobile bo magwnang, tabuk nwng cha hani si nono aro sabo tola saka, tola saka mari changna dagi ba. Hwnkhe nwng shot rijak khe sab rijakna football shot, goli hapkha nai di thani, taisa bui rohor di nwng. Munsu rokni pala paikha tabuk hwnkhe chwng hai ta kisa tabuk munsu ni pala nailai wak no se korai swnamwi kao, mayung swnamwi kao. Nai nailainai bino bahai khe kakha bo omo video hwnkhe norok naidi tabuk kok nuknai. Bo tamo wngkha bo omtwi khe kakha mo. Jani wak bwswk joljak tongkha na saimanmo. O wak bono tabuk brum sari khiklai rwkhai tal kaisa la mara glak. Oro tongthokjak ka o. Taisa nailai bini video hading. Tini ni bagwi video amswkno hwnkhe norok video naithokjak khe like rwdi, subscribe khaidi, share khaidi, amo khainani ta pokdi. Tei ani channel kwtal hwnkhe norok subscribe khai rwdi, tei nwng dolongno share khai norok enjoy khaidi, video naidi, mwnwidi, aswkno hambai, thangkha, bye.